Galih. Nah, sebak-sebak bungut ci. Luar biasa. Wah, hiburan mantep. Calonarang full. Tiap pementasan mengganti kalangan. Dan ini, wah, serba megah si lampu. Tumbén yang malih ngayah di Dalem Mengwi niki. Pun 4 tahun ngayah mriki. Yang berpikir kéné Ida Betara sing raga banggai gitu tenan. Ternyata mangkin boleh ngaturang ayah karya magejeran. Wih, di Besakih Betara turun kabéh. Gunung Agung bangkes. Kéto peringatan iraga. Peringatan Betara kén iraga danguh Bali. Pang iraga pageh koné maagama Bali, pang iraga tekek ngamong agama Bali, pang iraga tekek ngisi jagat Bali. Nak kéweh maagama di Bali, kéwala nak aluh. Di Bali né sing dadi teori. Nah, kalau nak kéweh, ada di Bali maagama buku liu, toko buku madep hal-hal agama, tapi di Bali nak lén. Agama lelaku kéngkén lingsir pidan kéto jalanan. Sing dadi ke samping lakon ci macelep. Abang ibu kéné pispot pengencahan di rumah sakit, betul agak ngencah masih besi. Hal yang dongos itu nak magamel sih dulu ngaluh pengencah besi. Dongos sih sing bisa tembok di belakang. Tembok ci ngencah. Astaga, lengah-lengah. Wah, ini kita bani dan itu nyong apa tugas sakti sakti ya sana gini. Nyah dan yang begini kelasnya nyah dan pengkerauhan ini jelas dan karena tiang bisa dua kali lipat kerauhannya. Di bandara bénjang pagi jam kutus itu 28.000 kerauhan kedatangan. Ini suhu saya nih. Bisa ngapi nih. Kija nih ngambul. Oh, ngencah nah. Lén cerik-cerik jani wah cak patak jani cah. Nah, bin duni ngap-ngap, diketong bunguté ngap gitu. Oké, kan masalahné. Kuwi bungut ci ba jelék, bin jelékang ci. Nasib barang. Cenik-cenik jani wanén-wanén san. Seliwar-seliwar di panggung, wih. Nanangné sing bani ngurin. Yén pidan ada pementasan nak nengil, oyong to liwat, oyong. Jani sing, nah diam sini. Kayang méméné bisa seliwar-seliwar. Oke, terus, terus, terus. Oke, margi, margi, Bapak. Oke. Terima kasih. Wénten keluarga malih kal bangun. Oh, ya. Ah, kalau orang zamané jani, nak zamané ya orang tenget nak campah. Yén orang jelema campah nak tenget. Zaman niki. Né bo perilaku manusia né zaman jani. Yén orang jelemané dueg nak dueg, kalau sikuk. Makanya jelas itu Betara pidan apa jelas ngain né pura. Né baktinin. De ngain né soléh-soléh win. Apa bin ngaku ibu paling sakti. Berat niki. Betara ba jelas menyatakan makala mangku-mangku pidan belog-belog ada sing dueg-dueg. Tiang nak belog nika nira ngalih sing nak dueg nira ngalih nak belog karena nira paling dueg gitu Betara. Yén nira ngalih nak duweg, yén nira blog-blog. Makana mangku pidan, ala, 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 tuh. Makana mangku pidan, tuh lén mantra mangku pidan, tuh ada nu mantra ngangon cakepan buku. Ngorta jak Betara singgih, Pakulun Paduka Betara, niki damel damel pedek tangkiring ajeng Betara Ledang, Ratu Muka Lawang, Ratu Kiring Persana, Prabuta Ratu Mangda Ledang, niki titiang aturang sareng pejati. Ledang, Ratu Mangda Ledang, Ratu nggih, suksema Betara. Ngorta jak Betara. Bapan dengan jumah mangku, wah, mantrane metumpuk, wah, wah, super, super. Apa artinya, apa? Apa kadang nak gitu baca kan? Bisa Betara ni sing ngerti. Kija nih, kija. Hah? Oh, ngencang. Ini kan milu ngencang main, ah. Upin Ipin nih, Bu. Ah, mesti ngejit tuh, itu. Ah, kalau sana jadi jani nak wanen, wanen san. Ora niraga rerama bingung tuh. Pidan, ora yén jaman pidan, nengil, nengil. Yén jaman jani sing. Apa aja tepuk takonang. Rangda, pesu rangda takonang. Jujur gini, apa itu, Pak? Rangda tuh. Kok itu melotot matanya? Oh, nang mulu Betara, nang mulu gitu. Kok itu lidahnya nyelip itu, lapar dia ya? Gitu. Sing rangda tuh, yén pidan sing man rangda, oyong, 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 ngoyong seperti metakon. Makanya ada bahasa pidan aja wera, ojo woro, do satuang. Itu adalah sebuah keputusan pegaé pragat tuh. Do ben utak-atik, makanya kapan agama mulai didiskusikan, kapan Tuhan mulai didiskusikan, tatkala itulah agama akan mengalami sebuah degradasi moral. Betara dini sing kéné nyén. Sing kéné Betara dini. Bocah Betara kok dibahas. Basang kan bahas kata dong. Pidan man ngamah jam kuda kal meju kan urusan kayak Betara urusan tuh. Makanya jelema jani nak jelema duweg, kalau belum. Lamun pidan jelema belum, ora duweg, kenapa? Pidan nawang, Betara jani Betara nawang. Pidan nepuk, Betara jani Betara nepuk. Karena liu jelema magama di zaman jani, magama wadah banten, sok. Sok paling sakti. Tiang lah paman, pang sing sombong, tiang lah paman. Begini, gini, gini. Kedua mempelai sudah hadir kembali di tengah-tengah kita. Oh, keluarga punya. Dulu, dulu, dulu. Nah, kalau yang orang zaman pidan nak cenik-cenik, yén pun anang nih ngorin pules, pules. Pules, bebetang, pules, zaman jani sing. Kadung bengi siapa gini, pules. Belum ngantuk, Pak. Nah, kalau kieu kewang orang jani melajah, orang mana pules. Makanya méméné gini, kéngkén cara ngorin panai, banyak pules, melajah, melajah, kena kiapa? Gitu, pules tuh. Di zaman pidan kan, wéh, ngil mamané sederhana, loloh. Tapi pang nyak kon ilang buang, tapi ya, mah. Kéng jani ngamah, tapi mau balik beet, kéngkénang ilang. Coba pikir tuh, coba pikir yang pidan nang ngamah, tapi amah, tapi begitu sudah tonan pules hilang seken buang karena proses peragian itu mempengaruhi proses kesuburan, hilang buang. Jani adon ngamah tapi sama, tapi sambil mau balik film Vanessa tuh. 80 juta buangé kumat tuh. Senang lén. Hiburan pidan mabalik wayang. Mabalik wayang gitu. Wah, ini udah pantat sana. Mana jumah belah kelas ini. Tapi seken nak cenik sing dadi atur, 17. Dengkik sing dadi nak cenik, 17. Kadang-kadang ibu-ibu ini ke pura, pak panak ini bakti. Ibu-ibu, shh, sisa sigit panak ini. Panak ini mau pelayan pesol-pesolan di pura. Wih, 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 siap. Ya beli anget, tapi orang ini siap juga. Tumin ada beli anget gitu. Bikin ke pura aja mana, ayo deh, ayo deh ke pura deh, ada dagang mainan banyak sana, nanti kita beliin pesol-pesolan. Banyak beli pesol-pesolan, uyut di pura, orang ini siap. Kejang pelih do. Makanya nak pidan ada seken, bakti main, bakti. Sing milu sing, ini mau kenal bakti teka. Jani kan gengsi. Yén pidan nama agama, agama konsentrasi, jani agama, agama kontestasi, pang paling menang. Gebogan pidan engkén. Gebogan zaman pida jumah tanya ada sing gebogan tegah sok keben misi. Apa aja isini tuh bakti. Makanya pidan kunané sing ngelah pipis bangun beli buah batu yangin. Batu bakti ni ragané tuh. Batu tekepin paling batek kok sekebené mangku bisa. Ubat nih, nggih pir isini. Anak buah pir, pir sepeda. Pir sobeker. Pir yang penting ada. Makanya Ida Betara pidan, Ida Betara halo-halo. Inilah konsep agama di Bali. Ini madan agama Siwa Gama kelawan Buddha Gama. Ada pelinggih, ada pangkung. Pelinggih ya pelinggih, pangkung pangkung. Sing dadi pangkung ganti ben pelinggih liu nah kita punyan bingin gedé. Sepak ke punyan bingin. Mengganggu kuning. Ganti ban pelinggih. Anyut lantas. Liu kejadian niki. Nah, kalau kéweh nyaman jangan tompel, banyak. Dia mau kéweh ngomong aja. Dia lakon pun ini, Pel. Pel. Gua teka nyaman cing enceh malu. Konden. Wis. Antor jawab tau. Beli jauh coba. Bro, umang kaya to. Nah, ngomong ya kudu ya, yang penting hidup, yang penting. Sengken, rahayu, rahayu, cik. Jelek-jelek juga bancil, ya udah. Kenapa apa kasih jadi? Saya udah jeneng, cina. Ya, nama gambar tadi bungut yang balik. Nah, jak monik, jak monik, ini gambar tenang kan. Nih, nih, sebang aja. Gigi kena boci besar. Oh, niki malih dia desa sini. Terus. Teng kenyir sang gedé tunangan sisi ngelah. Bagus orang ibu. Buron magambel kebo, tidak magambel. Nah, ada nih kebo, kita kéweh, kebo magambel. Nah, kalau, ya, ada apa? Jadi kelihatan, ini teman. Semua, sabar aja. Konek, konek. Iya, weh. Kalau mau stres, dah. Wes, segitu masanya. Nyak bergelombang gitu. Waya, waya. Tarik, Mas. Lihat celana sikit dulu. Lihat ini celana tuh, lihat kaki dulu. Pingsan pada. Pragina tolih, pragina tolih. Asa, Nazia, asa. Eh, Joy. Ini ci ngomong. Jak onyang ci kayang keluarga ci panggil. Pang ada jak ninting gambel ni jak. Macem. Bau, ben, bau. Nang milu sampun mi jadi bau duel mi. Nyén bani jadi kelapa. Jagur, jagur, jagur mi. Nyén lawan, nyén, nah. Nah, maju, usul, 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 maju, maju, maju. Maju, maju, maju. Eh, seken. Lawan, lawan. Ada cek wanen. Aku, aku apa sih yang lain? Saling apa? Dia kan ide ke dia aku. Sombong. Aku apa mau kelo itu benyem nak. Ada nyem nih. Lu bedingin tuh. Aku baru nak anget ya. Dua dia nih tongos. Iya. Jak bapak paling disiplin deh sampai. Iya. Pemuda main malam lah. Malam aja. Tuh pimpinan regu tuh. Jadi kata kepala kelasan. Nama helm tuh. Helm apa? Helm ing. Apa? Ing sibak. Nah, ada suksma niki semeton menguai sangat samai. Suksma niki yang pun ngatur tiang wicang ngatur ayah niki luar biasa pidanti jalan nih sekitar Bukan minggu lalu ben itu dagang sate. Iya. Itu makan dagang sate. Minggu lalu. Sing orang pidan saudara ini di jalan ini. 4 tahun yang lalu. 4 tahun yang lalu, weh, mau kalau aja alih di mio. Yang modal alih Polres. Alih tapi sing iraga alih. Tuh, bon, utuh tadi. Begar kena sih pas setiap saat. Kau lah ulah. Ini, ini, bos aja mertem. Eh, ada aja, eh. Celana beli yang sih itu. Ini celana. Jangan macam-macam duit yang sekat lah celana kene. Tuh yang ini selalu. Eh, paling luung. Dia cicak pecah penganggo ramai. Oh. Jadi apa tadi anggo? Nah, jaman ada nyawet lah nanti kene pen wet lah nanti cing mang celana mesti sing. Kena si jelek itu cang ramai, sing nggak jelek. Dia sama sih. Nah, kan jelek orangnya. Sing orang lu. Pen jelek bungut sih den cang urusan. Oh, ya, bungut sih ya. Cang, oh, nah cang lah bungut itu cang pikir dong. Jelek kayak bungut pohon, bungut sih den cang urusan ya pohon cang. Ramainya benyah bungut dia sing. Oh, ya benyah bungut. Badung di ninjen awak sih banji ngomong. Dini sing dia tutur, nak bepepek ketutur ini. Nyén sing nama gumi Mengwi. Mengwi adalah kerajaan terbesar di Bali, pidan nih biadane Mengwi Pandawa iki. Apa madan Mengwi? Mengwi, ane madan Mengwi. Apa? Mengwi ta kada dasarnya adalah timpale musuh di cicing. Meng tuh. Tuh bukan Meng apa tulis nih? Meng kan? Meng. Oh, iya, nak uli Meng aja nak muani adane Mengwi. Oh, iya, nak uli Kupang matakon. Eh, kau tinggal di mana? Di Mengwi toh? Oh, di Mengwi kan. Wah, kalau gumi, nah, kalau gumi makmur, gumi Mengwi itu. Wah, dia cing ngomong gumi Dewa Ratu luweh nih kerajaan terbesar, men misi ngelah Taman Ayun lengkap. Oh, Taman Ayun tertata pura di jana de boji pura di nino no di ngaji luar biasa penyor. Tepanduk merenduk pura sing penyor galang-galang bede-bede kan. Bede-bede sing. Bede-bede. Aduh kene oh. Mana bede-bede nih? Cuma kuang payah sing bede kan. Nomo aduh kene oh. Pak dini nganggon tradisi seken dong. Tradisi seken kali hebat di ngaji pajang metumpuk lu walaupun mini. Daripada jumah si pajang dari pahlawan. Apa? Raden Patah. Cing Raden Patah dan gumin si pajang si. Apa? Breng-beng. gumi sugih, coy. Oh, nak cenik pada di mangku. Macam. Badung. Oh. Ustaz Somang lah. Wah, ijo orang tutup kok. Nih, kena nih. Bonong getapa rambutnya nih. Get, anu, niki. Jangan di samping kan demen kejep-kejep tuh. Tadi jam tunang nah. Mémén ini. Tuh, tadi macam-macam nih. Tadi mamitruk méménnya. Bedé banyak makai mamitruk ya. Mungkin. Mamitruk udah jelek. Yang orang jelek. Cang bareng orang sih dengar sih. Timpal cang gara-gara dasa ngelah mitra sukses ini. Ada gitu? Idang mitra 10 tuh. Nah, kita nak lu tuh harus dihargai. Seorang wanita harus dihargai, Pak. Cik udah beli helm gitu. Lu mungkin agak ada paten labu. Agar sing dini ngoyo. Tuh ada lagi ngoyo. Sing tak nerang cerem. Iya. Aduh, wah, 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 wah. Jauh jadi, Pak. Ini aja, aja nih. Eh, lan, lan. Udah, lan. Ini lawan kan. Cuma sih. Udah, ini lah kalah, ini liwat, ini liwat. Ya lah kalah, ini apa nih? Hah? Liwat lah. Cang nu halus sih. Ini, ini mau lawan jadi. Liwat, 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 liwat. Dia cenik, cenik mangku sih kita liwat nih. Nih, mau lawan jadi nih. Wani mau cucuk pencepokan. Cucuk, jangan cucuk ya, Bos. Pasti Bos tegang. Cucuk tegang. Saja nih, ini belum tahu ya. Tuh, tuh. Sing, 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 lain, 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 lain. Lain, lain. Lu, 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 lu. Lu, lu, marah sama Cano. Ci, ci, cancang dong. Iya, iya. Jangan jauh gitu aja. Nah, nih, nih, jani sampun gitu. Nah, iya, nah, niki nakal nganten ya, raga nak cenik, kene nganten di saat cenik, kene nakal daripada benan nakal. Oh, cereci di dua malah nakal. Ya. Oh. Anak segala beda namanya. Jani nih, nih, aja kan di dekek, kene, dekek, kene, marah nyeh. Ya, beda nana tonen, ini dekek, marah kelindiwan. Bom kata benyah dia. Masa? Nih, apa ya? Cak, cak. Nyin, bekelih. Bet, leh, bet, leh, bet, leh, bet, leh. Ini, ini, ini kuping si rekorder, main, coba. Ini kelawan ini. Pasang pedih yang lempuan, nih. Ini kuping gedean bolong, lengan aja gedean bedil. Oh, bekelih tuh. Aduh, nak kéto adan idup maan makedék mula serang kali raga mayadnya apa kali? Apa? Kadén sing ané bangpang nak bantané paling pegedén sing. Iya. Tanggal nak mayadnya to ané paling terakhir nunas apa nunas ica. Oh, iya, cuma jangan nunas ica to. Kéné nang ini nasi ke seksi konsumsi. Tinggi to. Seksi konsumsi kan Wayan Panca adané. Tadi kéto. Takon pekerama. Nu nasi ica. Nu nasi ica. Nu nasi ica, lén jak nunas ica. Nunas artiné ngidih, ica kedék, yén punya kedék kenyum né adan luung. Oh, luung. Angkala ci mara orang lalu tengah jam mitra to nyemagai kita. Seorang wanita itu harus kita hargai karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau Siwa lebih hebat, disebut Mahadewa karena ada Dewi Parwati. Brahma disebut hebat karena ada Dewi Anem Saraswati. Wisnu disebut hebat karena ada Dewi Sri. Maka ci tidak pernah boleh melecehkan seorang wanita. Begitu. Karena wanita itu orang yang luar biasa. Apa luar biasanya? Itu orang cuma di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih hebat, tambahlah beberapa wanita yang luar biasa. Ci kok nih ngolin? Ci munyin, ci kok. Kok jelas di balik pria yang hebat? Maksud saya hargai wanita karena di Indonesia ada yang emansipasi wanita. Yén dot menghargai wanita, ke belanjong laku ji kuda nih, ji kuda. Kenapa benar harganya? Mbak, berapa? Mbak, pasarnya 350. Mahan buka kamar mesti kipas angin. Mau, paling bangkong mesti kena AIDS, baru kawan ji. Oh, AIDS apa? Penyakit dari Cidadong sih, AIDS. Penyakit tuh, udah bedih kan sih. Mani kawan sih kena penyakit, onen sih kena penyakit, menceh sakit. Mani dengkit sih buat embok kan. Sing den, sing den sih kena. Sing gitu. Sibuk sih kan. Ini nak. Aduh, cekewah aja pesu. Tadi dawa gini. Jangan gitu. Oke. Maka bedih penyemang kayak gitu, wanita harus dihargai karena di Indonesia ada di mana emansipasi wanita. Apa tuh? Wanita disetarakan dengan pria. Angkala ada hari ibu, dija ci ningeh ada hari bapak. Mara jani raga muani-muani milu-milu né hari ayah. Oh, mara. Ada ibu kota, sing ada bapak kota. Ada pura ibu, dija ci dadi ada pura bapak. Ada ibu pertiwi, sing ada bapak Pertowo. Ada ibu kita Kartini, dija ci ada ninga ada bapak kita Kartono. Kecuali dagang bakso. Apa tuh? Mas Kartono. Bisa jano. Ada ibu jari, sing ada bapak jari, bapak juari, liu. Cerecang. Aduh. Ada cuti hamil, sing ada cuti menghamili. Jelas. Aduh. Karena menghamili sing dadi cuti. Maksudnya gimana? Harus masuk terus. Ci, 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 oh iya. Kalau dia cuti, nak hamil-hamil, makanya masuk, Michael. Makanya gitu, nak luh dah harus aja, nak ngurus keluarga, nak luh paling hebat. Paling hebat. Ngurus panak, nak luh paling hebat. Hebat. Ngurus ané madan helm. Ya dia kau. Boren dah liwat. Nih. Enak cenik ngurus tadi urin. Lah cenik dah koné tuh bobo. Liwat, nih, liwat. Mau aja liwat. Ayo! Ah. Ada lagi itu. Nah, kalau seorang wanita itu hebat, ngurus panak paling hebat, ngurus keluarga paling hebat, ngurus keuangan paling hebat. Jelék nak luh tuh besik kan. Apa? Munafik di bidang perentutan. Maksud gini? Angkal jak kuda ya ada nak istri ini, nyén ya orang ini, orang ini munyin keték. Nyén né banding lawan munyin jené pelih munyin dia apa ibu né pané lek ngelakuin. Nak luh tuh munafik di bidang perentutan. Maksudnya? Ya nak wani ngentut, dija kena ngentut bebas. Yang mil meceki dia bin ngupak kan. Banyak cicing, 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 banyak kuping timpalé ningeh entut yo, lén timpalé kalah lén mamah entut. Gitu. Ya namanya, ya nak luh lén nya di pura ada pempeh mesepang jegég, misi betoléan meludut entut. Kurang cang kayak ngentut nama lipstik. Jadi gitu. Lipstik mah kenyem. Ya nak luh sing gitu, sing segamblang gitu, nang gitu ya nak luh tuh mah kenyem malu. Dan ini pesing tahan yang anak entut kan ini, aduh, udah pesu itu, rame lah, gitu yo, nyemak dia kapar. Kapar. Kapar atau nare itu apa aja benar nih munyinya keras. Ya. Coba nyemak berjalan gitu, kena rame tuh. Tuh pesu, kalau udah pesu, karena sing tahan ya lebar apa nare. Pleng, pleng, gitu kan. Antara pleng jak pleng itu dari besar, bangsa ada nak ninggal. Tingnya jelék buntut dengan dua dia nudeng nak lem. Iya, nah. Ini jelék buntut. Bau mau gitu, dia langsung ya, kata, "Ini ngentut nih." Cuma lah, dia Ati apa, san, Cil? Cang sai meneliti gitu, dan kenapa cang nawang? Kenapa? Kurang cang gitu. Kurang cang ajak cang metuna 4 tahun, ajak metuna cepok sing ngentut. Kurang, Ci? Au. 4 tahun? 4 tahun. Sing ngentut? Metuna sing ngentut. Bisi, Cit. Cicit. Bisi, Cit. Bolong. Nyonyo dong. Oh, berarti bungut cang kain dadi terayam. Kemudian bungut dadi terayam. Kain nyablok nyonyo. Aduh. Mereka, dan saya nyablok. Jam, saya nyablok nyonyo. Nyablok nyonyo. Oh. Si praktek, betul. Itu cara wajib dil, dil, dil. Coba kena buka ngono, katos kena basangnya gedé, no. Mirip matepas ya basang yo. Iya keles raya mengajak besik saka besik besuntut nih. Plus. Wah, satu kamar tuh penuh buntut ya kan. Berarti kurang ci hebat. Tadi hebat. Cuma ada anak kurang ruang ke manajemen. Tadi gitu. Deposito entut 4 tahun tuh cepok cair. Makanya nak luh cek bukti yang munyi cek kuda dan nak luh dini yang nak luh tuh dua ke cara ngalih ketara munyi entut yo. Iya. Anyi munyi entut ane sekendar lah ketika ya kedek ajak ya batuk. Iya, model. Benarnya nak luh batuk kayang ditu bisa ngendang ada entut. Ci, ci detail ci nyatuang entut. Apa judul calonarang entut? Saya berpikir ya, ci apal saja, ci topi ci di pesu entut. Ya, karena entut itu bagian yang paling penting. Kau baca ke rumah sakit, ya, ci sing entut itu bahasanya mulai, yo. Iya, cuma jangan, ya, jangan ke rumah sakit, bener, no. Tim sing mayah, malah sing mau mulai. Hanya ngentut, nya ngentut, nya. Tadi pemulai lebih bayah malu gitu aja. Oh. Kemarin-kemarin ke kasir tadi entut apa, Pret? Macam. Maksudnya dalam hitungan nani badan kedokteran yang banyak ngedut berarti parus, basang beluung, pencernaan beluung. Kita dina wajib. Tes ngedut. Engké kebangun, engké maksudnya. Oh, dan co ya, co, co makum, co. Dah perlu takut tu. Duduk. Duduk mana? Borok ini, Bong. Kok menjauh? Bilang tadi jangan sini kencing. Om nampak neng. Iya, Pak. Oh, silakan. Minum pin bapak isakah. Isakah. Ini udah ngeseng. Cara bodoh kalah gitu. Dan bu cenik-cenik beling. Beling juga sangket. Aja nak keto, angkala keto nang orang nang adana luh muani patuh, luh muani. Ngelah jelé, ngelah melah, angkala raga tu hidup patuh, harus saling menghargai. Harus. Sing dadi raga menghina seorang wanita, kita sebaliknya wanita tidak boleh menghina seorang laki-laki. Tapi seorang pria dan wanita harus mampu saling mengisi. Mengisi. Ané luh kuangan, ané muani ngisinin. Oh. Ané muani yenduan, ané luh ngisi. Benar. Nyak, luh kekeh, kan saling mengisi. Ini bisa kekeh. Asal benar, ané muani né luh ring ngisi cek. Jelas, karena kenapa nak luh tu perlu ngisi? Karena ané muani tu ané madan kebutuhannya ditu. Berarti ané luh perlu penelitian dong. Iya, gila lah gua. Gua bungut sih. Ini nyaman aja. Nyen. Itu kan baik. Sing mai. Oh, iya, ada kan? Ada karya di rumah. Ih, nak milah aja karya mungkin. Kangiang ini sareng sami, titiang sareng kalih mantan nggih. Sida untuk nyarengan, gawi kirang langkung tiang surga pangampura. Hah? Ya, nak kangiang kita nak sareng tiga ya sebenarnya, tapi karena ada karya, karya pas-pas. Ini raga tugas raga nangkilin jadi. Nangkilin, nangkilin si Patih. Saksana. Limpané liun-liun nggih sih.